Je crois en toi, divine mère, Aphrodite marine. Oh, la route est amère depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Chair, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour. Tu viendras l'apaiser. Le grand ciel est ouvert, les mystères sont morts devant l'homme debout qui croise ses bras forts dans l'immense splendeur de la riche nature. Il chante, et le bois chante, et le fleuve murmure un chant plein de bonheur qui monte vers le jour. C'est la rédemption, c'est l'amour. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courais. Et les péninsules des marais n'ont pas subi tohu, bohu, plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots, plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres. L'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, où teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants, je sais. Le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de vrai. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur la circulation des sèves inouïes et l'éveillait jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs.
j'ai heurté. Savez-vous, d'incroyables Florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux, j'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et des lointains vers les gouffres cataractants, glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échois hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants, dévorés de punaises, choix, des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents montaient-les par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer, dont le sanglot faisait mon roulidou, montait vers moi, sans fleurs, d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais. Ainsi qu'une femme à genoux. Noir dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leur cul en rond, à genoux 5 petits. Misère. Regarde le boulanger faire le lourd pain blond. Il voit le fort bras blanc qui tourne, la pâte grise qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire. Le boulanger au gras sourire grogne un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Et quand, pendant que minuit sonne façonné, pétillant et jaune, on sort le pain, quand sous les poutres enfumées chantent les croûtes parfumées et les grillons, quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie, sous leur haillon, ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là tous, collant leurs petits museaux roses au treillage, grognant des choses entre les trous, tout bêtes faisant leur prière, et repliés vers ces lumières du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes, et que leurs chemises tremblotent au vent d'hiver. Quand froide est la prairie, quand dans les hameaux abattus, les longs angélus se sont tus, sur la nature défleurie fait s'abattre des grands cieux, les chers corbeaux délicieux. Armée étrange, aux cris sévères, les vents froids attaquent vos nids. Vous, le long des fleuves jaunis, sur les routes aux vieux calvaires, sur les fossés, sur les trous, dispersez-vous, ralliez-vous, par milliers, sur les champs de France, où
dorment des morts d'avant-hier, tournoyés, n'est-ce pas, l'hiver, pour que chaque passant repense. Sois donc le crieur du devoir, ô notre funèbre oiseau noir. Mais, saint du ciel, en haut du chêne, m'a perdu dans le soir charmé. Laissez les fauvettes de mai pour ceux qu'au fond du bois enchaînent dans l'herbe, d'où l'on ne peut fuir la défaite sans avenir. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un immense lys. Couché en ses longs voiles, on entend dans les bois lointains des halélies. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grandes voiles percées mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort quelques nids, d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Oh, pâle Ophélia, belle comme la neige. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure, à ton esprit rêveur portrait d'étranges bruits. Que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux, ciel, amour, liberté, quel rêve aux pauvres folles! Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit, les fleurs que tu cueillis. Et qu'il a vu sur l'eau, couché en ses longues voiles, la blanche Ophélia flottait comme un grand lys.